Spine straight, close your eyes, take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in, hold it there. Om. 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 ॐ श्री गणेशाय नमः। ॐ श्री सरस्वत्यै नमः। ॐ श्री गुरुभ्यो नमः। समस्तजनकल्याणे निरतं करुणामयं नमामि चिन्मयं देवं सद्गुरुं ब्रह्मविद्वरं यो अन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां सञ्जीवयत्यखिलशक्तिधरस्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान् नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यं। प्राणान् नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम्। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ईश्वरः परमः कृष्णः सच्चिदानन्दविग्रहः अनादिरादिर्गोविन्दः सर्वकारणकारणं कृष्णं नारायणं वन्दे कृष्णं वन्दे व्रजप्रियं कृष्णं द्वैपायनं वन्दे कृष्णं वन्दे पृथासुतम् सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रयविनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमः। रमापतिपदाम्भोज परिस्फुरति मानसं सेनापतिमहं वन्दे विश्वक्सेनं निरन्तरम् प्रह्लादनारद पराशर पुण्डरीक व्यासम्बरीश शुक शौनक भीष्मदाल्भ्यान् रुक्माङ्गदार्जुन वसिष्ठ विभीषणादीन् पुण्यानि मान् परमभागवतान् स्मरामि। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। जन्माद्यस्य यतोऽन्वयादितरतः चार्थेष्वभिज्ञस्वराट् तेने ब्रह्महृदाय आदिकवये मुह्यन्ति यत्सूरयः। तेजो वारिमृदां यथा विनिमयः यत्र त्रिसर्गो मृषा धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकम् सत्यं परं धीमहि। धर्मः प्रोज्झितकैतवोऽत्र परमः निर्मत्सराणां सतां वेद्यं वास्तवमत्र वस्तु शिवदं तापत्रयोन्मूलनम्। श्रीमद्भागवते महामुनिकृते किं वा परैरीश्वरः सद्यो हृद्यवरुध्यतेऽत्र कृतिभिः शुश्रूषुभिस्तत्क्षणात्। निगमकल्पतरोर्गलितं फलं शुकमुखादमृतद्रवसंयुतं पिबत भागवतं रसमालयम् मुहुरहो रसिका भुवि भावुकाः यं प्रव्रजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वैपायनो विरहकातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया तरवोऽभिनेदुः तं सर्वभूतहृदयं मुनिमानतोऽस्मि। यस्वानुभावमखिलश्रुतिसारमेकम् अध्यात्मदीपमतितितीर्षतान्तमोऽन्धम् संसारिणां करुणयाः पुराणगुह्यं तं व्याससूनुमुपयामि गुरुं मुनीनां। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। कृष्णाय वासुदेवाय
देवकी नन्दनाय च नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। नमः पङ्कजनाभाय नमः पङ्कजमालिने नमः पङ्कजनेत्राय नमस्ते पङ्कजाङ्घ्रये। यस्य भगवताख्या सर्वेषां भक्तिदा नृणां सेवकरुणा सिन्धुः बोधितात्मा गुरुर्मम। तस्मै श्रीवासुदेवाय धरणीसुररूपिणे गुरुवायुपुरेशाय तुभ्यं श्रीगुरवे नमः। शङ्खचक्रगदा पद्मधारिणे गुरुरूपिणे गुरुवायुपुरेशाय वासुदेवाय ते नमः। संसारसागरे मग्नं दीनं मां करुणानिधे कर्मग्राहगृहीताङ्गं मामुद्धर भवार्णवात्। श्रीमद्भागवताख्योऽयं प्रत्यक्षः कृष्ण एव हि स्वीकृतोऽसि मया नाथ मुक्त्यर्थं भवसागरे। मनोरथो मदीयोऽयं सफलः सर्वथा त्वया निर्विघ्नेनैव कर्तव्यः दासोऽहं तव केशव। शुकरूपप्रबोधज्ञ सर्वशास्त्रविशारद एतत् कथा प्रकाशेन मदज्ञानं विनाशय। पीताम्बरं करविराजितचक्रशङ्खं कौमोदकी सरसिजं करुणासमुद्रं राधासहायमतिसुन्दरमन्दहासं वातालयेशमनिशं हृदि भावयामि। वातालयेशमनिशं हृदि भावयामि. Nams to the Lord, and nams to all the Mahatmas in tonight's Srimad Bhagavat Puran session. So we are on 12th chapter, and it's very few more to go, and we'll be completing soon our first skandha also. So let's hold on to it without me wasting any time. Let's get into the chapter. Sit with the sankalpa. We are going to complete it only, then leave. And suppose if anybody's past daily Gita is going to get delayed, just see how many verses are there, put a message over there, but we'll complete the chapter today. Okay, so let's have the volunteers. Huh? What happened? Okay, Radha Krishnanji. So if you raise beforehand, then I know how to distribute, how many verses to distribute. So please raise hand at the beginning itself. Okay, we'll start with it. Athadvadashodhyayah. We are going to see birth of Parikshit here. Let's start. Shaunaka uvacha. शौनक उवाच अश्वत्थाम्नोपसृष्टेन अश्वत्थाम्नोपसृष्टेन ब्रह्मशीष्णोरुतेजसा ब्रह्मशीर्ष्णोरुदेजसा उत्तराया हतो गर्भः उत्तरायाहतो गर्भः ईशेनाजीवितः पुनः ईशेनाजीवितः पुनः तस्य जन्म महाबुद्धेः तस्य जन्म महाबुद्धेः कर्माणि च महात्मनः कर्माणि च महात्मनः निधनं च तथैवासीत् निधनं च यथैः निधनं च यथैवासीत् निधनं च यथैवासी तत्प्रेत्य गतवान् यथा
So, see, tathaivasit, half the has gone, balance is sa, and sa will be dvitva. Sapretya gatavan yatha. निधनं च यथैवासीत् सप्रेत्य गतवान् यथा Tadidam shrotumicchamaha. तदिदं श्रोतुमिच्छामः Parasmakara. Gaditun yadi manyase. गदितुं यदि मन्यसे Bruhi na shraddadhananam. ब्रूहि न श्रद्धदानानाम् Yasya jnanamadachukaha. यस्य ज्ञानमदाच्छुकः अश्वत्थाप्नो वसृष्टेन शौनक उवाच अश्वत्थाप्नो वसृष्टेन ब्रह्मशीर्ष Ashwathamno. Thamno, tha अश् mahaprana. yeah, Ashwathamnopa. अश्वत्थाम्नो वसृष्टेन ब्रह्मशीर्ष्णोरुतेजसा उत्तरायाहदो गर्भः ईशेनाजीवितः पुनः तस्य जन्म महाबुद्धेः कर्माणि च महात्मनः निधनं च यथैवासीत् सप्रेत्य गतवान् यथा तदिदं श्रोतुमिच्छामः गदितुं यदि मन्यसे ब्रूहि न श्रद्धदानानाम् यस्य ज्ञानमदाच्छुकः Very good. Sajibji, your throat is okay to read? Yeah. Shaunaka said, "You have already told us that the infant in the womb of Uttara, though destroyed by the formidable Brahmastra discharged by Ashwatthama, Drona's son, was brought back to life by the Lord himself. We now wish to hear about the birth and exploits of that noble soul of great wisdom, to whom Shuka imparted true knowledge, how his death came about, and what destiny he attained after death. Kindly narrate all this to us, who are so earnest about it, if you deem fit." शौनक उवाच अश्वत्थाम्नोपसृष्टेन ब्रह्मशीर्ष्णोरुतेजसा उत्तरायाहतो गर्भः ईशेनाजीवितः पुनः तस्य जन्म महाबुद्धेः कर्माणि च महात्मनः निधनं च यथैवासीत् सप्रेत्य गतवान् यथा तदिदं श्रोतुमिच्छामः गदितुं यदि मन्यसे ब्रूहि न श्रद्धधानानाम् यस्य ज्ञानमदाच्छुकः. So yasya jnana should also be a dvitva. Yasya jnanasya jna, because jna is a conjunct. Suta uvacha. Suta uvacha We'll do 4, 5, 6 together. अपीपलद्धर्मराजः अपीपलद्धर्मराजः पितृवद्रञ्जयन् प्रजाः पितृवत् रञ्जयन् प्रजाः निःस्पृहः सर्वकामेभ्यः निःस्पृहः सर्वकामेभ्यः कृष्णपादाब्जसेवया कृष्णपादाब्जसेवया सम्पदः क्रतवो लोकाः सम्पदः क्रतवो लोकाः महिषी भ्रातरो मही महिषी भ्रातरो मही जम्बूद्वीपाधिपत्यं च जम्बूद्वीपाधिपत्यं च यशश्चत्रिदिवं गतं चत्रिदिव वित्वा यशश्चत्रिविधं गतं
Diva, not Trivida. यशश्च त्रिदिवङ्गतम् Kinte Kamasurasprárhaः किन्ते कामासुरा sorry किन्ते का Surasparha. yeah किन्ते कामासुरस्पार्हा Ha. विसर्ग Yes, Visarga. किन्ते कामासुरस्पार्हाः Kunda Manaso Dvijaः मुकुन्दमनसो द्विजाः Adhijarhurmudam Radnyः अधिजर्हुर्मुदम् Hur. अधिजर्हुर्मुदम् राज्ञः अधिजर्हुर्मुदम् राज्ञः So mudam vakara kshuditasya yathethare. क्षुदितस्य यथेतरे सूत उवाच अबीबलधर्मराज अबीबलधर्मराजः पितृवत् रञ्जयन् प्रजाः निःस्पृहः सर्वकामेभ्यः कृष्णपादाब्जसेवया सम्पदः कृतवो लोकाः महिषी भ्रातरो मही अम्बुद्वीपाधिपत्यञ्च यशश्च त्रिदिवङ्गतम् Say that second line again. So Jambu, huh? Not Ambu. जम्बुद्वीपाधिपत्यञ्च यशश्च त्रिदिवङ्गतम् किन्ते कामासुरप्यार्हाः Surasparhaः spa. किन्ते कामसुरस्पार्हाः मुकुन्दमनसो Only one rekha is there. किन्ते कामसुरस्पार्हाः आर्हाः किन्ते कामसुरस्पार्हाः मुकुन्दमनसो द्विजाः अधिजह्रमुदं राज्ञः अधिजह्मुदं that rur and not ma. Mudam is the word. Jarrur. Rur, one rekha is there. अधिजह्रुर्मुदम् अधिजह्रुर्मुदं राज्ञः क्षुदितस्य यथेतरे. Suta continued, freed from thirst for all enjoyments through the service of Sri Krishna's lotus feet, the righteous King Yudhishthira protected his subjects like a father, gratifying them in every way. He had untold riches and had performed many a sacrifice and earned thereby a place in the highest worlds. His consort Queen Draupadi and brothers were all devoted to him. His suzerainty extended over the entire globe, while he enjoyed the sovereignty of Jambudvipa. Nay, his fame had reached as far as heaven. But could all these objects of enjoyment, coveted even by the gods, O Brahmanas, bring delight to the king, who had given his mind to Lord Sri Krishna, the bestower of liberation, any more than things other than food gratify a hungry soul? Suta vacha apipaladdharmarajaha पितृवद्रञ्जयन् प्रजाः निःस्पृहः सर्वकामेभ्यः
कृष्णपादाब्जसेवया सम्पदः क्रतवो लोकाः महिषी भ्रातरो मही जम्बूद्वीपाधिपत्यं च यशश्च त्रिदिवङ्गतम् किन्ते कामाः सुरस्पार्हाः मुकुन्द मनसो द्विजाः अधिजर्हिर्मुदं राज्ञः क्षुधितस्य यथेतरे. We have 4 hands. There are 36 verses, 9 each. So till 9th shlok, it will be Radhakrishnan ji. And from 10th, we have Venkatesh ji chanting till about 18th verse. Okay. मातुर्गर्भगतो वीरः माधुर्गर्भगतो वीरः in गर्भ महाप्राण सतदा भृगुनन्दनौ सतदा भृगुनन्दन नौ नन्दनौ नन्दनो नन्दना. Okay. Okay, it's 2 भृगुनन्दनौ. माधुगर्भगतो वीरः सतता भृगुनन्दनौ ददर्श पुरुषं कञ्चेत् ददर्श पुरुषं कञ्चित् ददर्श पुरुषं कञ्चित् दह्यमानोऽस्त्र तेजसा. ह्यमानो दह्यमानो. Half the went earlier, now the full the. ददर्श पुरुषं कञ्चित् दह्यमानोऽस्त्र तेजसा अंगुष्ठमात्रममलम् स्फुरत्पुरटमौलिनम् अपि च दर्शनं श्यामम् तडिद्वाससमुच्युतम् मुच्चु नो मच्चु. Okay. तडिद्वाससमच्युतम् श्रीमद्दीर्घचतुर्बाहुम् श्रीमद्दीर्घचतुर्बाहुम् सप्तकाञ्चनकुण्डलम् शतजाक्षं तदा पाणिम् क्षतजाक्षं गदा पाणिम् तदा पाणिम् क्षतजाक्षं गदा पाणिम् not kada tada. Is it gada here? That's fine. Yeah, 1 minute. Okay, shatajaksham tada panim. Oh, is it? Yeah, okay. क्षतजाक्षं तदा पाणिम् आत्मनः सर्वतो दिशम् परिभ्रमन्तमुल्काभाम् भ्रामयन्तं गदां मुहुः माधुर्गर्भगतो वीरः सतदा भृगुनन्दनौ ददर्श पुरुषं किञ्चित् दह्यमानोऽस्त्र तेजसा अंगुष्टमात्रममलं स्फुरत्पुरटमौलिनम् अभीच्छ दर्शनं श्यामम् तडिद्वाससमुच्युतम् श्रीमद्दीर्घचतुर्बाहुम् तप्तकाञ्चनकुण्डलम् क्षतजादन्तदा पाणिम् क्षतजाक्षन्तदा पाणिम्
Atmanah sarvatodisham Daksha, 1 second. Is it Tadapanim or Gadapanim? Tada panim. Because it's Gada in Yeah, it is good. in both Ramakrishna Mission and in the Gita Press in mine. Okay, so Even mine, in my book it is Gada. okay, in mine it is Tada. So Radhakrishnan ji was reading as Gada. Gada. Okay, Yeah. Shatajaksha. And in Hindi also it is written that वो गदा को बार बार गदा लेकर उसे बार बार घुमाता जा रहा है. Acha. In Then Hindi, I will the correct it. Then let me correct it. Then I'll make it Gada. So in my book, though it is of Gita Press, it is saying Tada. And the Okay. Moolam, it is Gada. Okay, so I'll make it Gada then. Gada. Okay. Yeah. So Radhakrishnan ji, you can chant. Thank you, Veena. And even in the earlier one, Huh. where you said it is, you said it is 2 and you said it is Yeah, Bhrigunandana. Bhrigunandana is Bhrigunandana, you said. It is Huh. Bhrigunandana in this, the 7th verse, in both Okay. So Moolam Nanda, and the Ramakrishna Mission. so Nandana. Yeah, yeah, Nandana. it's Nandana. Okay. Then we will keep it Bhrigunandana only. Then this is also having, I'll correct it in mine. Okay, because we'll follow the Moolam, though this is of Gita Press only, what I'm following. But maybe, Yeah. but we'll stick to Moolam, that would only be correct. Okay. The Ramakrishna Mission is also Nandana. Okay. We'll stick to Nandana then. Nandana. Thank you, Veena. Okay. So Kshatajakshangata from there. Kshadajakshan gada panim atmanah sarvadodisham paribhramantamulkabham brahmayandam gadam muhuhu. Okay. So when it is ending like that, when there are 3 lines, then the second line's tune we should take. Paribhramantamulkabham brahmayantam gadamuhu. Never mind. Thank you, Radhakrishnan ji. Venkatesh ji, continue those 2 verses. Astra tejaswagadaya Astra tejasvagadaya niharamiva gopatihi niharamiva gopatihi patihi hrasva vidhamantam sannikarshe vidhamantam sannikarshe paryaikshataka ityasau paryekshataka ityasau vidhuya tadameyatma vidhuya tadameyatma bhagavan dharmagub vibhuhu bhagavan dharmagub vibhuhu mishato dashamasasya mishato dashamasasya tatraivantardadhe harihi tatraivantardaye harihi dadhe tat antardaye no antardadhe antardhan hona to disappear tatraivantardaye harihi not daye dadhe okay tatraivantardaye harihi these two अस्त्रतेजस्वगदया निहारमिव गोपतिः विधमन्तं स निकर्षे पर्ष्यै क्षतक इत्यसौ पर्यै क्षतक इत्यसौ विधूय तदमेयात्मा भगवान् धर्मगुप्तिभुः मिषतो दशमासस्य तत्रैवान्तर्दधे हरिः
While being scorched by the fire of the Brahmastra, that hero Parikshit, in the womb of his mother Uttara, O Saunaka, beheld some effulgent being of the size of a thumb, most charming in appearance and swarthy of hue, clad in yellow robes that shone like lightning and wearing a brilliant diadem of gold. He was no other than Lord Achyuta, Sri Krishna. He had 4 long and graceful arms, was adorned with pendants of refined gold, had bloodshot eyes, and held in one of his hands a mace that shone like a firebrand, even as he waved it in a circle and again, himself revolving round the child all the time. He was quenching the fire of the Brahmastra with his mace, even as the sun disperses the fog. Perceiving him by his side, the child in the womb wondered who it was. Having quenched that fire, Lord Sri Hari, Sri Krishna, the protector of virtue, who is infinite by nature and omnipresent too, disappeared in the womb itself, that child of 10 months still looking on. So beautiful. Parikshit Maharaj ki jai. So yes, Bhrigu Nandana only is correct. There is no Dvivachana over there. For Shaunaka, the delight of Bhrigu, like that we see in the translation, see? And then that 5th or 6th line, and held in one hand a mace. So that is Gadapani, Atmana. Okay. Thank you for that correction, Veera. मातुर्गर्भगतो वीरः सतदा भृगुनन्दन ददर्श पुरुषं कञ्चेत् दैढमानोऽस्त्रतेजसा अङ्गुष्ठमात्रममलं स्फुरत्पुरटमौलिनम् अपि च दर्शनं श्यामं तरिद्वाससमच्युतम् श्रीमद्दीर्घचतुर्बाहुं तप्तकाञ्चनकुण्डलम् शतजाक्षं गदापाणिम् आत्मनः सर्वतो दिशं परिभ्रमन्तमुल्काभां भ्रामयन्तं गदामुहुः अस्त्रतेजस्वगदया निहारमिव गोपतिः विधमन्तं सन्निकर्षे पर्यैक्षतक इत्यसौ विधूय तदमेह्यात्मा भगवान् धर्मगुग्विभुः मिषतो दशमासस्य तत्रैवान्तर्दधे हरिः. Varsha ji, whether it is Dashmasasya or Dashmasayasya. Yasya, one extra year is not there. Mishato Dashamasasya. It is in my book, it is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. There is no chance of Yasya. 8 is the Anushtup Chanda. So here will be action of Dashamasasya. Dashamasasya. Syasya. Syasya. 2 times Syasya. Masyasya. No. Masasya. Okay. I'll correct it in my book. Okay. So, Venkatesh ji, we will do till 18 for you straight. Your Okay. put of 9 verses, so it will finish there. Okay. Tata sarvagunodarke ततः सर्वगुणोदर्के सानुकूलग्रहोदये सानुकूलप्रहेदये प्रहो yeah pra no सानु gra, not pra. okay Gra. सानुकूलग्रहोदये जज्ञे वंशधरः पाण्डोः यज्ञे वंशधरः पाण्डोः भूयः पाण्डुरिवौजसा भूयः पाण्डुरिवौजसा तस्य प्रीतमना राजा तस्य प्रीतमना राजा विप्रैर्धौम्यकृपादिभिः विप्रैर्धौम्यकृपादिभिः जातकं कारयामास जातकं कारयामास वाचयित्वा च मङ्गलम्
वाचयित्वा च मङ्गलम् हिरण्यङ्गामहीङ्ग्रामान् हिरण्यङ्गां महीं ग्रामान् हस्त्यश्वान् नृपतेर्वरान् हस्यश्वान् हस्त्य नृप हस्य नो हस्त्य हस्त्यश्वा वान् नृपतिर्वरान् प्रादात् स्वन्नं च विप्रेभ्यः प्रादात्स्वन्न च विप्रेभ्यः प्रजातीर्थे सतीर्थवेत् प्रजातीर्थे स तीर्थवित् तमोच ब्राह्मणास्तुष्टाः तमूचु तमूच तमोचुर् you should तमोचुर् तमु तमूर्चुर्ब्राह्मणास्तुष्टा Amur is not there. Rekha is after ch. So tamochur. ब्राह्मणास्तुष्टा तुष्टाः राजानं प्रश्रयान्वितम् राजानं प्रश्यान् प्रश्रयान्वितम् प्रश्रयान्वितम् एष ह्यस्मिन् प्रजातन्तौ येष ह्यस्मिन् प्रजातन्तौ पुरूणां पौरवर्षभ पुरूणां पौरवर्षभ दैवेना प्रतिघातेन दैवेनां प्रतिघातेन दैवेना only is there शुक्ले संस्थामुपेयुषि शुक्ले संस्थामुपेयुषि Why like this reading? संस्थामुपेयुषि संस्थामुपेयुषि रातो वोऽनुग्रहार्थाय रातो वो नुग्रहार्थाय विष्णुना विष्णुनां प्रभविष्णुना It is not Vishnunam. There is no Anuswara. We cannot read anyhow because the vibhakti will change. Tasma namna Vishnuratah. Tasmanna. Madam, I think somebody else can please read. I think Okay. I may not be able to do it. Thank you. Okay, no problem. No problem. Yes, okay. Sajivji, please continue. Because next is your turn. So, Tasma namna Vishnuratah. तस्मान्नाम्ना विष्णुरातः इति लोके बृहच्छ्रवाः इति लोके बृहच्छ्रवाः भविष्यति न सन्देहः भविष्यति न सन्देहः महाभागवतो महान् महाभागवतो महान् युधिष्ठिर उवाच युधिष्ठिर उवाच अप्येष वंश्यान् राजर्षीन् अप्येष वंश्यान् राजर्षीन् पुण्यश्लोकान् महात्मनः पुण्यश्लोकान् महात्मनः अनुवर्तितास्विद्यशसा स्विद्यशसा साधुवादेन सत्तमाः साधुवादेन सत्तमाः From ततः सर्वगुणोदर्के ततः सर्वगुणोदर्के सानुकूल
सानुकूलग्रहोदये जज्ञे वंशधरः पाण्डुः भूयः पाण्डुरिवौजसा तस्यः प्रीतमना राजाः विप्रैधौम्यकृपादिभिः जातकं कारयामास वाचयित्वा च मङ्गलम् हिरण्यङ्गां महीं ग्रमान् हस्त्यश्वान् नृपतिर्वरान् प्रादात् स्वन्नं च विप्रेभ्यः प्रजातीर्थे सतीर्थवित् तमूचुर्ब्राह्मणास्तुष्टाः राजानं प्रश्रयान्वितम् एष ह्यस्मिन् प्रजातन्तौ पुरूणां पौरवर्षभ दैवेना प्रतिघातेन शुक्ले संस्थामुपेयुषि तातो वोऽनुग्रहार्थार्य विष्णुना प्रभविष्णुना तस्मान्नाम्ना विष्णुरातः इति लोके बृहच्छ्रुवाः भविष्यति न सन्देहः महाभागवतो महान् युधिष्ठिर उवाच अप्येष वंशयान् अप्येष वंश्यान् राजर्षीन् पुण्यश्लोकान् महात्मनः अनुवर्तिता स्विद्यशसा साधुवादेन सत्तमाः. Then at an hour which was favorable for the development of all noble traits, and when the stars in the ascendant were propitious, was born that child who maintained the thread of Pandu's line and was another Pandu, as it were, in bodily strength. Delighted at heart, the king had benedictory hymns recited and rites connected with the birth of a child performed by holy Brahmanas like Daumya, Kripa, and others. The king, who knew the right moment for making gifts, bestowed at the sacred hour of the birth of Parikshit gold, cows, lands, villages, excellent elephants and horses, and the best food grains on the Brahmanas. Pleased with the gifts, the Brahmanas addressed the king, who was all humility, as follows: O jewel of the Pauravas, by the will of providence, which cannot be balked, this stainless race of the Purus had all but died out. Yet the Almighty Lord Vishnu, in order to shower his grace on you, preserved it by saving this child. Hence, he will be known in this world by the name of Vishnu Rata, one who has been saved by Lord Vishnu. His fame will extend far and wide, and he will undoubtedly turn out to be a great devotee of God and an exalted soul. Yudhishthira asked, will this child share the good reputation of the glorious and high-souled royal sages of his own line, O most worthy souls? ततः सर्वगुणोदर्के सानुकूलग्रहोदये जज्ञे वंशधरः पाण्डोः भूयः पाण्डुरिवौजसा तस्य प्रीतमना राजा विप्रैर्धौम्यकृपादिभिः जातकं कारयामास वाचयित्वा च मङ्गलम् हिरण्यङ्गामहीङ्ग्रामान् हस्त्यश्वान् नृपतेर्वरान् प्रादात् स्वन्नं च विप्रेभ्यः प्रजातीर्थे सतीर्थवित् तमोचर्ब्राह्मणास्तुष्टाः राजानं प्रश्रयान्वितम् एष ह्यस्मिन् प्रजातन्तौ कुरूणां पौरवर्षभ दैवेना प्रतिघातेन शुक्ले संस्थामुपेयुषि रातो वोऽनुग्रहार्थाय विष्णुना प्रभविष्णुना
तस्मान्नाम्ना विष्णुरातः इति लोके बृहच्छ्रवाः भविष्यति न सन्देहः महाभागवतो महान् युधिष्ठिरमुवाच अप्येष वंश्यान् राजर्षीन् पुण्यश्लोकान् महात्मनः अनुवर्तितास्विद्यशसा साधुवादेन सत्तमाः. Sorry, I had to just rush through the chanting because I realized it's already 9:46 and we are at exact halfway mark. So we'll try to make, because we have put the sankalpa, so we have to complete it. So for next 9 verses, Sajeev ji's turn, you'll continue. So next 9 verses will end at 27 and then 28 will go to Vani. ब्राह्मणा ऊचुः पार्थ प्रजापिता साक्षात् ब्राह्मणा ऊचुः पार्थ प्रजापिता साक्षात् इक्ष्वाकुरिव मानवः इक्ष्वाकुरिव मानवः ब्रह्मण्यः सत्यसन्धश्च ब्रह्मण्यः सत्यसन्धश्च रामो दाशरथेर्यथा रामो दाशरथिर्यथा एष दाता शरण्यश्च एष दाता शरण्यश्च यथा ह्यौषी नरशिभिः यथा ह्यौषी नरशिभिः यशो वितनिता स्वानाम् यशो वितनिता स्वानाम् दौष्यन्तिरिव यज्वनाम् दौष्यन्तिरिव यज्वनाम् धन्विनामग्रणीरेष एषः धन्विनामग्रणीरेषः धन्विनामग्रणीरेषः तुल्यश्चार्जुनयोर्द्वयोः तुल्यश्चार्जुनयोर्द्वयोः हुताश इव दुर्धर्षः हुताश इव दुर्धर्षः समुद्र इव दुस्तरः समुद्र इव दुस्तरः मृगेन्द्र इव विक्रान्तः मृगेन्द्र इव विक्रान्तः निषेव्यो हिमवानिव निषेव्यो हिमवानिव तितिक्षुर्वसुधेवासौ तितिक्षुर्वसुधेवासौ Vasudhevaso. Okay, I said Vasude, I think so. Sorry, correct. Vasudha only. Sahishnuv pitaraviva सहिष्णुः पितराविव पितामह समस्साम्ये पितामह समस्साम्ये प्रसादे गिरिशोपमः प्रसादे गिरिशोपमः आश्रयः सर्वभूतानाम् आश्रयः सर्वभूतानां यथा देवो रमाश्रयः यथा देवो रमाश्रयः सर्वसद्गुणमाहात्म्ये सर्वसद्गुणमाहात्म्ये एष कृष्णमनुव्रतः एष कृष्णमनुव्रतः रन्ति देव इवोदारः रन्ति देव इवोदारः रन्ति देव ययातिरिव धार्मिकः ययातिरिव धार्मिकः धृत्या बलिसमः कृष्णे धृत्या बलिसमः कृष्णे प्रह्लादैव सद्ग्रहः प्रह्लाद इव सद्ग्रहः आहर्तैषोऽश्वमेधानाम् आहर्तैषोऽश्वमेधानाम् वृद्धानां पर्युपासकः वृद्धानां पर्युपासकः राजर्षीणां जनयिता राजर्षीणाञ्जनयिता शास्ता चोत्पथगामिनाम् शास्ता चोत्पथगामिनाम् निग्रहीता कलेरेषः
निगृहीता कलेरेषः भुवो धर्मस्य कारणात् भुवो धर्मस्य कारणात् तक्षकादात्मनो मृत्युम् तक्षकादात्मनो मृत्युम् द्विजपुत्रोपसर्जितात् द्विजपुत्रोपसर्जितात् प्रपत्स्यत उपश्रुत्य प्रपत्स्यत उपश्रुत्यः उपश्रुत्य उपश्रुत्य no उपश्रुत्य no no visarga विसर्ग विमुक्तसङ्गः पदं हरेः मुक्तसङ्गः पदं हरेः do till here पार्थ ब्राह्मणा ऊचुः पार्थ प्रजाविता साक्षात् इक्ष्वाकुरिव मानवः ब्रह्मणः सत्यसन्धश्च no brahmana no brahmanya ब्रह्मण्यः सत्यसन्धश्च रामो दशरथीर्त्यथा दाशरथि दाशरथीर्त्यथा एष दाता शरण्यश्च यथा ह्यौषिनरशिभिः यशो वितनिता स्वानां दौष्यन्तिरिव यज्वनाम् धन्विनामग्रणीरेषः तुल्यश्चार्जुनयोर्द्वयोः हुताश इव दुर्धर्षः समुद्र इव दुस्तरः मृगेन्द्र इव विक्रान्तः निषेव्यो हिमवानिव तितिक्षुर्वसुधेवासौ सहिष्णुः पितराविव पितामहः समः साम्ये प्रसादे गिरिशोपमः आश्रयः सर्वभूतानां यथा देवो रमाश्रयः सर्वः सद्गुणमाहात्म्ये एष कृष्णमनुव्रतः रन्तिदेव इवोदारः ययातिरिव धार्मिकः धृत्या बलिः समकृष्णे प्रह्लाद इव सद्गृहः आहर्तैषोऽश्वमेधानां वृद्धानां पर्युपासकः राजर्षीणाञ्जनयिता शास्ता चोत्पथगामिनां निगृहीता कलेरेषः भुवो धर्मस्य कारणात् तक्षगातात्मनो मृत्युं द्विजपुत्रोपसर्जितात् प्रपश्यत उपश्रुत्य मुक्तसङ्गः पदं हरेः प्रपत्स्यत and then Prahlada nowhere in Bhagavad Puran we will see Prahladji written as Prahlad only. So La and Ra Bheda we can interchange. So you will always see Prahlad written and not Lad written, not HL but HR is there. But R or L we can alternate and use. There is one rule like that. But in the print it is R to draw attention. There is no L for Prahlad. जिज्ञासितात्मयाथात्म्यः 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 जिज्ञासितात्मयाथात्म्य मुनेर्व्याससुतादसौ मुनेर्व्याससुतादसौ हित्वेदनृपगङ्गायाम् हित्वेदनृपगङ्गायाम् यास्त्यद्धात् कुतो भयम् यास्यध्यात् कुतो भयम् यास्यत्यद्धात्
Dhyakuto bhayam. You can say this line. This one? Yeah, Jignasi. Jignasitatmaya जिज्ञासितात्मयाथात्म्यः मुनेर्व्याससुतादसौ ऋत्वेदनृपजङ्गायाम् Ganga, not Janga. Ganga, sorry. हित्वेदनृपगङ्गायाम् यास्यत्यध्याकृतो Yasyatyaddha. यास्यत् No, Yas- Yasya. So there is a Dvitva. Yasyatyadha. Tya is also Dvitva because the and dha. Yasyatyadha. यास्यत्यध्या Kuto कुतो bhai. भय यद्यद्धा कुतो भय Okay. Sachiji. The Brahmanas replied, O Yudhishthira, this grandson of yours will protect his subjects, just like Ikshvaku, the eldest son of Vaishvaswata Manu, who presides over the present Manvantara, and will be devoted to the Brahmanas and true to his word, like Sri Rama, the celebrated son of Dasharatha. He will be munificent and kind to those who seek his protection, like Sibi, the king of the Usinaras, and like Bharata, the son of Dushyanta. He will extend the fame of his own people as well as those who perform sacrifices. As a leader of bowmen, he will be a match for both the Arjunas. Nay, he will be unassailable as fire and unconquerable as the ocean. He will be heroic as a lion, worth resorting to as the Himalayas, enduring as the earth and forbearing like parents. In even-mindedness, he will compare with Brahma, the creator himself, while in graciousness of disposition, he will be equal to Lord Shiva, and he will be the support of all living beings like God Vishnu, the abode of Rama, the goddess of prosperity. In high-mindedness, accompanied with excellent virtues, he will follow the example of Sri Krishna. He will be generous as King Rantideva and pious like Yayati. He will be equal to Bali in firmness and unflinching in his devotion to Sri Krishna as Prahlada. He will perform a number of Ashwamedha sacrifices and will wait upon the aged. He will be the progenitor of a race of royal sages and chastiser of those who stray from the path of virtue. Nay, he will subdue Kali, the spirit presiding over the Kali age, in the interest of Mother Earth as well as of righteousness. Hearing of his impending death at the hands of Takshaka, a chief of the Nagas, impelled by the curse of a Brahmana's son, he will renounce all attachment and take refuge in the feet of Sri Hari. Having ascertained the truth about the spirit from the sage Sukadeva, the son of Vyasa, he will cast off his mortal coil, O king, on the bank of Ganga and attain the fearless state. Beautiful. What all descriptions. To whom God has protected, what else is needed? Otherwise, from Brahmastra, who can get saved? So, there is. So it's in the lineage, no? Yudhishthira's grandson we have seen. Wow. Brahmana uchuhu Partha prajavita sakshat Ikshvakuriva manavaha Brahmanya satya sambhascha Ramo dasharathiryatha Esha data sharanyascha Yatha hyaushi narashibihi Yasho vitanita svanam Kaushyanthiriva yajvanam धन्विनामग्रणीरेषः तुल्यश्चार्जुनयोर्द्वयोः हुताशैव दुर्धर्षः समुद्रैव दुस्तरः मृगेन्द्रैव विक्रान्तः निषेव्यो हिमवानिव तितिक्षुर्वसुधैवासौ वसहिष्णुः पितराविव पितामह समः साम्ये प्रसादे गिरिशोपमः आश्रयः सर्वभूतानां
यथा देवो रमाश्रयः सर्वसद्गुणमाहात्म्ये एष कृष्णमनुव्रतः तन्तिदेवैवोदारः ययातिरिव धार्मिकः कृत्या बलिसमः कृष्णे प्रह्लादैव सद्ग्रहः आहर्तैषोऽश्वमेधानां वृद्धानां पर्युपासकः राजर्षीणां जनयिता शास्ता चोत्पथगामिना निगृहीता कलेरेषः भुवो धर्मस्य कारणात् रक्षकादात्मनो मृत्युं द्विजपुत्रोपसर्जितात् प्रपत्स्यत उपश्रुत्य मुक्तसङ्गः पदं हरेः जिज्ञासितात्मयाथात्म्यः मुनेर्व्याससुतादसौ हित्वेदं नृपगङ्गायां यास्त्यत्यब्धा कुतो भयम्. Continue, right? Up till the end. इति राज्ञ उपादिश्य राज्ञ उपादिश्य विप्राजातककोविदाः विप्राजातककोविदाः लब्धापचितयः सर्वे लब्धापचितयः सर्वे प्रतिजग्मुस्वकान् गृहान् प्रतिजग्मुस्वकान् गृहान् स एष लोके विख्यातः स एष लोके विख्यातः परीक्षिदिति यत् प्रभुः परीक्षिदिति यत्प्रभुः गर्भे दृष्टमनुध्यायन् गर्भे दृष्टमनुध्यायन् परीक्षेत नरेष्विह परीक्षेत नरेष्विह स राजपुत्रो ववृधे स राजपुत्रो ववृधे आशु शुक्ल इवोडुपः आशु शुक्ल इवोडुपः आपूर्यमाणः पितृभिः आपूर्यमाणः पितृभिः काष्ठाभिरिव सोन्वहम् काष्ठाभिरिव सोन्वहम् यक्ष्यमाणोऽश्वमेधेन यक्ष्यमाणोऽश्वमेधेन ज्ञातिद्रोहजिहासया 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 राजा लब्धधनो दध्यौ राजा लब्धधनो दध्यौ अन्यत्र करदण्डयोः अन्यत्र करदण्डयोः यान्तवन्त सन्धि दध्यौ अन्यत्र औ प्लस अ दध्याव तदभिप्रेतमालक्ष्य तदभिप्रेतमालक्ष्य भ्रातरोच्युतचोदिताः भ्रातरोच्युतचोदिताः धनं प्रहीणमाजर्हुः धनं प्रहीरमाजर्हुः Jarhuhu. Then u is gone that. Udi. U will be the starting. Udichan dishi bhurishah. उदीच्यान् दिशि भूरिशः Tena sambhrita sambharaha. तेन सम्भृतसम्भारः धर्मपुत्रो युधिष्ठिरः. धर्मपुत्रो युधिष्ठिरः वाजिमेधैस्त्रिभिर्भीतः. वाजिमेधैस्त्रिभिर्भीतः यज्ञैः समजयद्धरिम्. यज्ञैः समयजद्धरिम् आहूतो भगवान् राज्ञा. आहूतो भगवान् राज्ञा याजयित्वा द्विजैर्नृपम्. याजयित्वा द्विजैर्नृपम् उवास कतिचिन्मासान्.
उवाच कतिचिन्मासान् Uvasa and not uvacha. sorry, उवास कतिचिन्मासान् Suhridam priyakamyaya. सुहृदां प्रियकाम्यया Tato radnyabhyanudnyatah. ततो राज्ञाभ्यनुज्ञातः Krishnaya sah bandhubhihi. कृष्णया सह बन्धुभिः ययौ द्वारवतीं ब्रह्मन् ययौ द्वारवतीं ब्रह्मन् सार्जुनो यदुभिर्वृतः सार्जुनो यदुभिर्वृतः ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भागवते महापुराणे ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायाम् पारमहंस्यां संहितायां प्रथमस्कन्धे प्रथमस्कन्धे नैमिषीयोपाख्याने नैमिषीयोपाख्याने परीक्षिज्जन्माद्युत्कर्षो नाम द्वादशोऽध्यायः हरिः ओम् परीक्षिज्जन्माद्युत्कर्षो देन् नाम द्वादशो धृत्वा परीक्षिज्जन्माद्युत्कर्षो नाम द्वादशोऽध्यायः हरिः ओम् That's इति राज्ञ उपादिश्य विप्राजा विराज्ञ उपादिश्य इति राज्ञ उपादिश्य विप्राजातककोविदाः लब्धापचितयः सर्वे प्रतिजग्मुः स्वकान् गृहान् स एष लोके विख्यातः परीक्षिदिति यत्प्रभुः गर्भे दुष्टमनुध्यायन् परीक्षेत नरेष्विह स राजपुत्रो ववृद्धे आशु शुक्ल इवोडुपः आपूर्यमाणः पितृभिः काष्ठाभिरिव सोन्वहम् यक्षमाणोऽश्वमेधेन ज्ञातिद्रोहजिहासया राजालब्धधनो दध्यौ अन्यत्र करदण्डयोः तदभिप्रेतमालक्ष्य भ्रातरोद्युतचोदिताः धनं प्रहीनमाजर्हुः उदीच्यान् दिशि भूरिशः तेन संभृतसंभारः धर्मपुत्रो युधिष्ठिरः वाजिमेधैस्तिभिर्भीतः यज्ञैः समयजद्धरिं आहुतो भगवान् राज्ञा याजयित्वा द्विजैर्नुपम् उवास कतिचिन्मासन् सुहृदां प्रियकाम्यया ततो राज्ञा भयनुज्ञातः not bhaya bhya tato radnyabhya and then yeah go ahead यतो राज्ञाभ्यनुज्ञातः तो ततो राज्ञाभ्यनुज्ञातः ततो राज्ञाभ्यनुज्ञातः
कृष्णया सह बन्धुभिः ययौ द्वारवतीं ब्रह्मन् सार्जुनो यदुभिर्वृतः ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां प्रथमस्कन्धे नैमिषीयोपाख्याने परीक्षिज्जन्माद्युत्कर्षो नाम द्वादशोऽध्यायः हरिः ओम्. Excellent. Well done, Vani. And we finished on time also. Having thus told the king about the future of the newborn babe, the Brahmanas, who were all well versed in astrology, returned each to his own home after receiving their fee. It was this very child who was known all over the world by the name of Parikshit, because this gifted boy used to look for, among those whom he saw, the person whom he had perceived in his mother's womb, and who always lingered in his thought. Being fostered every day by the love of his grandparents, the Prince Parikshit grew up very soon, even as the orb of the moon, waxing by degrees in a bright fortnight every day, because becomes full very soon. The king now made up his mind to propitiate the Lord through the performance of a horse sacrifice in order to atone for his hostile conduct towards his own kith and kin. But since he had no money to defray the expenses of the sacrifice, other than that collected as revenue or fines, he became thoughtful. Perceiving what was in his mind, his younger brothers, at the instance of Achyuta, fetched abundant riches that had been left in the north by King Marutha and his priests. Having thus equipped himself with all the requisites for the sacrifice, King Yudhishthira, the son of Dharma, who was afraid of sin, propitiated Sri Hari by performing 3 horse sacrifices. Having enabled the king to perform the sacrifices with the help of the twice-born Brahmanas, Lord Sri Krishna, who had been invited for the occasion, stayed with him for some months for the gratification of his friends and relations. Then, with the leave of the king and his younger brothers, as well as of Krishna, Queen Draupadi, O Saunaka, he proceeded to Dwaravati or Dwaraka, accompanied by Arjuna and surrounded by the Yadu chiefs Uddhava, Satyaki, and others. Thus ends the 12th discourse entitled The Glory of Birth of Parikshit, forming part of the story relating to the Naimisha forest in Book 1 of the great and glorious Bhagavata Purana, otherwise known as the Paramahamsa Samhita. Thank you, Sajeev ji. इति राज्ञ उपादिश्य विप्रा जातककोविदाः लब्धापचितयः सर्वे प्रतिजग्मुस्वकान् गृहान् शेषलोके विख्यातः परीक्षिदिति यत्प्रभुः गर्भे दृष्टमनुध्यायन् परीक्षेत नरेष्विह स राजपुत्रो ववृधे आशुशुक्लैवोडुपः आपूर्यमाणः पितृभिः काष्ठाभिरिव सोन्वहं यक्ष्यमाणोऽश्वमेधेन ज्ञातिद्रोहजिहासया राजा लब्धधनो दध्यौ अन्यत्र करदण्डयोः तदभिप्रेतमालक्ष्य भ्रातरोच्युतचोदिताः धनं प्रहीणमाजर्हुः पुरीच्यां दिशि भूरिशः तेन संभृतसंभारः धर्मपुत्रो युधिष्ठिरः वाजिमेधैस्त्रिभिर्भीतः यज्ञैः समयजद्धरिम् आहूतो भगवान् राज्ञा याचयित्वा द्विजयनृपम् उवास कतिचिन्मासान् सुहृदां प्रियकाम्यया ततो राज्ञाभ्यनुज्ञातः कृष्णया सह बन्धुभिः ययौ द्वारवतीं ब्रह्मन् सार्जुनो यदुभिर्वृतः ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां
प्रथमस्कन्धे नैमिषीयोपाख्याने परीक्षिज्जन्माद्युत्कर्षो नाम 12 हरि ओम् तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु सदा सर्वत्र गोविन्दनाम सङ्कीर्तनं गोविन्दा गोविन्दा नारायण अखिलगुरो भगवन् नमस्ते. So with his grace, we have completed by borrowing 1 extra minute from Daily Gita because it's 10:15 over there in Singapore. Beautiful. We'll follow up the story. It's getting excited when there is a continuity. The zeal and the continuity of that Puran is there. And you must have noticed it's not easy to chant. So till we get the hook of it, then it is easy. But unlike other texts where you can be half mind present over here, you can chant. No. In this, you have to have a stomach full. Mind should not go for the food. And complete concentration should come here to get the words because it's not in the usual pattern. But after a few chapters, it gets easy. For me also, it was difficult first. So those who are not able to chant should not get depressed that, oh, I don't know to chant. No, Bhagavad is like that it is not easy to get the grasp of it at the beginning. But once you get that, you feel it was so easy, why I didn't? Then you will able to start understanding Sanskrit also. So, and just because the class is little faster, because we have lost so much, I'm unable to spend a lot of time in correcting the pronunciations. So maybe in the initial sessions, those who are sure about the pronunciations participate because we're keeping the agenda of completing the chapters. And then after few, maybe now in next, this Pratham Skandha is finishing in 19th chapter itself. So when we will have this conquering thing, okay, 1 skandha is over, 1 chapter is over, 1 this is over. So once that confidence builds up and you are chanting, slowly you will be able to do that flawless. This is guaranteed. By the time we are finishing the Purana, everybody will be thorough in Sanskrit also, chanting also, and you will start seeing that the meaning becomes visible when you start reading the Sanskrit verse. That is guaranteed. You will see the meaning through the Sanskrit verse. You will not need a translation. But the pattern that we are following, that first you repeat and we are repeating only once. So general tradition is repeat twice. And after that, we are doing the meaning. So keep the meaning in mind. And then when I chant it whole, bring that meaning to those words. Then that Sanskrit will start talking to you after initially is a deliberate practice. Afterwards, it becomes very automatic. So this I'm just saying with my own experience that it was so difficult and now it is so nice and easy and it's beautiful. So don't get disappointed for not being able to chant. It is guaranteed you will be able to chant by the time we are finishing. Okay, let's end the session and run into Daily Gita. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. Shri Krishnarpanamastu. Hari Om, everyone. Thank you for joining. Thank you, Varshaji. Next Thank you, week. Varshaji. Thank you. Thank Hari you, Om. Ji. Thank you. Hari Om. Hari Om, Ji. Hari Om. Hari Om. Hari Om. Hari Om Varsha ji. Hari Om, Ji. Hari Om Varsha ji. Thank you. Hari Om, Ji. Thank you.